Need a favor in Chinese? Here are 30 natural can you phrases to sound like a native, not a textbook. Let's go. Can you help me for a second? 你能帮我一下吗？你能帮我一下吗？你能帮我一下吗？ Can you wait for me a moment? 你能等我一下吗？你能等我一下吗？你能等我一下吗？ Can you say that again? 你能再说一遍吗？你能再说一遍吗？你能再说一遍吗？ Can you speak a bit slower? 你能说慢一点吗？你能说慢一点吗？你能说慢一点吗？ Can you write it for me? 你能写给我吗？你能写给我吗？你能写给我吗？ Can you take a photo for me? 你能帮我拍张照吗？你能帮我拍张照吗？你能帮我拍张照吗？ Can you lend me a pen? 你能借我一支笔吗？你能借我一支笔吗？你能借我一支笔吗？ Can you open the door for me? 你能帮我开下门吗？你能帮我开下门吗？你能帮我开下门吗？ Can you close the window? 你能把窗户关一下吗？你能把窗户关一下吗？你能把窗户关一下吗？ Can you turn on the light? 你能把灯打开吗？你能把灯打开吗？你能把灯打开吗？ Can you turn the music down a bit? 你能把音乐关小点吗？你能把音乐关小点吗？你能把音乐关小点吗？ Can you hold this for me? 你能帮我拿一下这个吗？你能帮我拿一下这个吗？你能帮我拿一下这个吗？ Can you tell me why? 你能告诉我为什么吗？你能告诉我为什么吗？你能告诉我为什么吗？ Can you help me find my phone? 你能帮我找找手机吗？你能帮我找找手机吗？你能帮我找找手机吗？ Can you pour me a glass of water? 你能给我倒杯水吗？你能给我倒杯水吗？你能给我倒杯水吗？ Can you go to the hospital with me? 你能陪我去一趟医院吗？你能陪我去一趟医院吗？你能陪我去一趟医院吗？ Can you drop me at the subway station? 你能送我到地铁站吗？你能送我到地铁站吗？你能送我到地铁站吗？ Can you take me to this place?
你能带我去这个地方吗？你能带我去这个地方吗？你能带我去这个地方吗？ Can you recommend a restaurant? 你能推荐一家餐厅吗？你能推荐一家餐厅吗？你能推荐一家餐厅吗？ Can you help me order a dish? 你能帮我点个菜吗？你能帮我点个菜吗？你能帮我点个菜吗？ Can you translate it for me? 你能帮我翻译一下吗？你能帮我翻译一下吗？你能帮我翻译一下吗？ Can you explain this word? 你能解释一下这个词吗？你能解释一下这个词吗？你能解释一下这个词吗？ Can you teach me how to say it? 你能教我怎么说吗？你能教我怎么说吗？你能教我怎么说吗？ Can you send it to me? 你能发给我吗？你能发给我吗？你能发给我吗？ Can you make a call for me? 你能帮我打个电话吗？你能帮我打个电话吗？你能帮我打个电话吗？ Can you remind me? 你能提醒我一下吗？你能提醒我一下吗？你能提醒我一下吗？ Can you take a look at this? 你能帮我看看这个吗？你能帮我看看这个吗？你能帮我看看这个吗？ Can you help arrange it? 你能帮我安排一下吗？你能帮我安排一下吗？你能帮我安排一下吗？ Can you give me some advice? 你能给我点建议吗？你能给我点建议吗？你能给我点建议吗？ Can you listen to me for a moment? 你能听我说两句吗？你能听我说两句吗？你能听我说两句吗？ Great job! Now, try to make your own sentence in the comments, and I'll help you improve it. Don't forget to like and subscribe to Start Chinese Today for more natural Mandarin lessons. See you next time.